Anaknya tadi malam dia mana? Halo, ada berapa anakmu? Nyam. Berapa anaknya, Dek? Hei, Cing, ada berapa anakmu, Cing? Hei. Udah beranak dia tadi malam. Berapa? Dua? Berapa? Dua? Tiga? Banyak nian. Tiga. Jangan pegang biar dia tidak pindah. Apanya? Kucingnya kalau dipegang dia pindah. Iya, kata bunda betul. Kucingnya kaget dia masuk dewa. Nah kan kucingnya mirip papanya. Betul kan? Betul hitam kata. putih. Itu dengan jak mamanya. Tiga anaknya. Itu kaki. Iya ada yang mirip mamanya dah. Mana? Nanti mirip papanya galau. Ih, cowok galau. Cewek apa cowok? Tiga anaknya bukan 6. Jilat.